Om Swastiastu, Om Awighnamastu, Namo Siddham. Ida dané sinamian. Singgih majeng ring Ratu titiang. Taler majeng ring Ida dané sinareng sami. Swasti astu. Panganjali. Ring tepengané rahinané mangkin lugrayang titiang ngaturang panyerama antuk puja pangastuti. Om Swastiastu. Kalih ledang kasamayang. Antukan asapuniki kawéntenané, mangda ledang Ratun titiang makasami, taler Ratu Ida Dané sinamian ngampurayang. Ludin tambeng titiang sami. Antuk kawéntenané sampun janten pisan puniki titiang tambet tur jugul pisan kawéntenan titiangé, Ratu. Basa basi teh lan linggih. Antuk ring tata basa titiang matur majeng ring Ratun titiang, janten sampun tuna pisan, Ratu. Tan manut ring tata lungguh. Maka sinah sampun ring sajeroning titiang ngiring Ratun titiang makasami puniki nénten manut kadi tata linggih titiang ngiring Ratu antuk nambet titiangé kalintang, Ratu. Malih panyembrahman titiang. Napi malih ritatkala Ratu ngrauhin titiang nyanggra, janten sampun tuna pisan taler ring semeton titiang makasinamian. Dah ring Wiakti sampun doh pisan. Jagi prasida titiang ngledangin ratun titiang makasami taler. Para semeton sinamian. Nah. Né pamuput ledang ugi. Ngampurayang. Sané kaping ungkur, paking pamuntat atur titiang majeng ring Ratu sinareng sami, mangda ledang. Raris i Ratu mapaica pangampura ring pasikian titiang wiakti Ratu. Om Santi, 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 Om.